Bayangin deh, ada suara dengungan misterius datangnya dari atas langit. Kira-kira apa ya itu? Ini bukan cerita karangan loh. Fenomena ini dikenal dengan nama The Hum atau sangkakala langit. Dilaporin dari seluruh dunia, di Kanada, Ukraina, Indonesia, bahkan di tempat-tempat yang gak ada pabrik atau bandara. Para ilmuwan aja sampai bingung. Gak ada yang bisa jelasin dari mana datangnya suara-suara ini. Ada yang bilang sih itu cuma frekuensi alami bumi, tapi banyak juga yang percaya. Ada sesuatu yang jauh lebih besar di baliknya. Apa ini pertanda bakal ada bencana besar? Atau bukti kalau kita nggak sendirian di alam semesta ini? Pantengin terus ya buat misteri-misteri alam semesta lainnya. Follow ya buat fakta-fakta lain yang bikin merinding.